eteler. Праздник для местных жителей организовали силами властей и местных предпринимателей, которые подготовили подарки и развлечения для детей. На сцене звучали танцы, песни и стихи юных талантов, а спортивные клубы представили захватывающие показательные выступления. Ваши громкие аплодисменты! Это то, что нужно нашим спортсменам! История микрорайона Исмаилбей началась в 1990 году, когда крымские татары массово возвращались в Крым и добивались выделения земельных участков на родине. Biz iyül ayında 19-ında başlandı piket, ondan soñ bir faydası olmadı, qazanmadıq. Em de avgustnıñ 27-sinde kelip, mında boş topraq edi, tavuq fabrikasınıñ toprağı edi. Nu, mecbur boldıq çıqıp çadırlarnı yerleştirip, 105 kişi edi, onıñ arasında 50 adam qadın kişiler ediler, bir beş-altı kişi kiçke balalar ediler. Noyabrniñ altısı künge icra komitetiniñ toplaşuvı keçe edi aqşam, meni davet ettiler anda, men halqnı köterdim, kettik barabar. Em de anda icra komitette bir şart qoydılar bizge, Kezlevliler qalsınlar, qalğanları darqatılsın dep. Biz, men ayttım, olarğa cevap berdim, qırımtatarlarnı qayda yaşağanını qaramastan, 18 mayıs künü 44-te sürgün ettiler mında. Şunıñ içün qırımtatarlar yaşaycaqlar qayda isterler dep. Biz razı olmadıq, ketmedik. Спустя неделю крымские татары добились цели и остались на занятой земле. Сегодня, оглядываясь назад, они вспоминают, как пришлось мучиться в первые годы. Pek qıyın edi. Suv yoq, suv tap mından PMKda tap andan alıp qopqaman ala edik. Bek çekiştik. Suv yoq, svet yoq, yolları yoq, voobще kaloşman cüre edik. Вот до дороги, а потом menyali obuv. Alla şükür, уже ayağğa turdıq, так сказать, oturamız. Anam Kezlevden. Anam, babam, e, именно doğudan Kezlevden. Старый город, там ulitsa Srednyaya, anam, babam Tuçino. Именно mından. Şunıñ içün mında qaytmağa E, e, mından da kettik, keldik i mında yaşaymız. Mına şimdi cami turğan yerde, o yerde palatka tura edi. I bizni ştab, ştabımız bar edi orada. O tramvay, bir tramvay tura edi. Mına bu kişi bergen edi, Marçenko. O, o mında depoda çalışa edi, ne, tramvaynıñ depoda, o biz ketirip sonı salğan edi. A, o ştab edi, e? A? E, o bizim ştabımız edi. Bik yağmurlı yıl edi da, bik balçıq edi o vaqıtta. Mına bu edi pahatnıy yer da, bik yımşaq edi da. Ana balçıq bolsa, cermege vaqıt, çare yoq edi. Endi torunlarım yürip yüre azbarda. Dört tane torun bar. Oçertnen yuqlap, turıp, aşlar ketirip pişirip, aşatıp, ne kördik, balam? Kelip, kelip, bizlerni öldürmez istediler. Militsiyalar yoq edi, soldatlarnen ohrana turdılar soñ. Ana, onıñ köbüsini etip, ana, yavaş, yavaş uçastkalar berildi, dobivatsiya ettik. Bu birinci samozahvat İsmail-bey. Er şey, Allahqa şükür, mına yollar bar, mektepler açıldı, medpunktlar açıldı, ana, mektepimiz çalışacaq. Bağça çalışa balalarğa. Сегодня Исмаилбей – один из крупнейших микрорайонов Кизлева. Здесь проживают около 8 тысяч человек. Есть дороги, некоторые улицы заасфальтированы и освещены. Есть своя мечеть и детский сад, новое здание школы, которое названо в честь генерала Исмаила Булатова. Но самое главное – это жители Исмаилбея, которые выдержали все испытания и за 35 лет вырастили здесь детей и внуков. Сегодня многие говорят о том, по крайней мере, наше поколение, нам уже давно за 60, 35 лет, и мы поняли, что мы большую половину прожили жизни здесь, приехали, вгрызлись в эту землю. Vetan. Это эмоции сегодня, эмоции, хорошие эмоции, добрые эмоции. Allahqa şükür olsun, biz Vetandamız. Tek Allah Teala bile ne olacaq yarın, amma biz Vetandamız.